Maani suna tamarmi isorartoqaaq. Ullorpassuit ingerlaartoqarsinnaavoq inummik naapitaqanngivilluni. Taamaattorli maani najugaqartoqarpoq. Altap Kommuniani avannamut kimmut Finnmarkip qatsissuani Juotkajavrit imaluunniit Jotka. Ornitarnut apuunniaruit taseq ataaseq kisiat aqqutigissanngilat. Arlaliuppummi nalussanngilallu sukkuussallutit. Qaqqami illuaqqamut ingerlaarpugut. Ataneqarput ikerasammik, tassalu tikipparput. Där vi har gått nu då. Tuttut ilaasa kangerluk aqqutigisarpaat aasaanerani ilaannilu ujaqqanik nassataqartarput naqqa aaqqissuuttartillugu. Så länge vi håller botten ren så går det bra. Jotkami illuaraq qaqqamiittoq tikitassaq siulliuvoq illuaqqani pingasuusuni. Altameeruit Karasjokimut qatsissukkut. Finnmarkip qatsissuani silapeqqarniinnerpaanut akuuvoq nunami. Qatsissukkoornermi illuaqqat taakku pingasut toqqissisimatitsisuupput qimarraveqarnissamut ingerlaarnermi. Maanilu Steinar Lisalu ingerlatitsisimapput ukiuni 13-ini kingullerni. Juotkajavrit isumaqarpoq tatsit imminnut atanerat. Juotka isumaqarpoq nanginnera. Javrillu isumaqarpoq taseq. Tassa manna 1878-imili qaqqami illuaraqarsimavoq. Ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva illuaqqamik ingerlatsineq ilaqutariit kingornuttagaannik? Isumaqarpunga pingaartuusoq, qangali ingerlapparput. Maani peroriartorpugut. Ilaqutariittut pingaartipparput maani illuaraqarneq. Vi har fjellstua her. Naak manna ukiuni 130-ani inoqarsimagaluartoq illup ilua Kallerup inneqanngilaq. Kallerup innera nammineq Kallerup inniliummik pilersittarpaat. Kisianni Kallerup inniliorfiup kassillu nillataartitsivik qerititsivillu ingerlatissinnaanngilaat. Tamannalu nerisassanik sassaalliisarnermut ajornartorsiortitsisinnaavoq. Taamaattorli naqqup ataani nillataarneq immini piusoq pigivaat. Tassa aamma manna nillataartitsivik. Tassa allat nillataartitsivimmik ammaasarnerattut uanga ammukaqattaartarpunga. Ukioq kaajallallugu nillataartitsivittut nillertarpoq. Hele året. Maanilu Lisap ilaqutariinnit nangitaani Steinari paniallu nukarleq nuannarisaminnik nassaarsimapput. Inissisimaffigissaaratta qimussersinnaaneq eqqarsaatigalugu sungiusarfiup qeqqaniikkatta. Qimmit sumorsuaq taffattariaqanngilagut, anusarpagut qanittumilu aallartittarluta. Ajunngeqaaq, suna tamarmi qassiiliornannginneruvoq. Eller på dem og starte rett ut fra hundekroppen. Så det er jo veldig bra å kunne gjøre det på den måten. Det forenkler veldig mye. Steinari Finnmarkimi sukkaniunnermut misilittagartuvoq 1000 kilometerimut qimussernermi. Soqutiginninneralu ingerlaqqissimavoq. Det er litt altoppslukende. Piffissamik atuinaqaaq, piffissaq annertooq atortarpara. Qimussertartut namminneq immikkut inooriaaseqarput. Piffissaajarnaraluaqisoq alutornartuuvoq, aalajaatsuupput immikkuullarillutillu. Det er en veldig fascinerende ting å holde på med, og dyrene i seg selv og hundene i seg selv er veldig hengivne. De er egentlig meget spesielle skapninger. Jotkami inissisimapput illut Finnmarkimi nutaannginnerit ilaat. Sorsunnersuup kingulliup naalernerani qimarngutsitsinermi tyskit maanga apuussimannginnamik ikuallaajartorlutik. Tassalu taanna nassuiaatissartarivaa qanoq ilillutik Liisa ilaquttanilu maaniilersimanersut. Tassa uanga peroriartuutikka, taamaattumik aasakkut taamaaliortarpunga. Ataataga aasami aalisakkanik pujorisarpoq. Pujuukkat crème fraîchelu aasaanerani maani nerisassaapput. Om sommeren, og da var det mer sånn røyka fisk og rømkolle som var sommermat her. Angajoqqaavi maanngaanneerput. Stammer herifra. Aalisakkat uunga nivinngassavakka. Qimarngutitsinerup nalaani ukiakkut kikkut tamarmik maanngaanniit kujavarsimapput. Ataataga tunuarsimaarsimavoq umiatsiamut ikinissaminut takornariarpassuit ilagalugit. Taamaalilluni qaqqamut qimaasimavoq tyskinit nassaaritikkusunnani. Det var helt umulig for ham. Så da ble det til at han Tamatumalu kinguneraa qaqqami illuaraatillit paniat katimmagu. Illuaraq sakiminit kingornuppaat. Pingasunik panissaarput. Kingornalu nuleerpoq. Taava anaanaga katippaa. Pingasunillu aamma panissaaqqilluni. Taamaalilluta uagut maaniilerpugut. Og så gifta han seg med mora min, og han fikk tre døtre til. Så sånn endte vi her. Sånn. Immaqa naammalerput. Med det der. Aalisakkallu allarpassuartigut ilaapput Jotkami ileqqutoqaannaanngitsumik. Qassusersorneq suli ulluinnarni ingerlanneqarpoq suliassatut nalinginnaasutut maani inuuniassagaanni. Kanskje vi fanger en stor en. Ja, det kan vi godt. Hvor ofte setter de garn? Ja, det gjør vi nesten hver dag. Nerisassaaluit. Kallerup inneqannginnatta qerititsiveqarnatalu. Kallerup inniliorfeqaratta. Aasaanerani qaammaleraangat Kallerup inniliorfik atorfeeruttarpoq. Neqituinnartarpugullu illoqarfimmiissimagaangatta. Spiser egentlig bare kjøtt når vi kommer fra byen. Imeq kiak. Aali aamma illit maani nalunnikuusutit. Spørs om du sover. Aamma taama kiatsiginerpa? Ajutumiingajappunga. Naamik ajunngilaq. Ilaqutariit aamma illoqarput illoqarfiup avatinnguani. Meeraat angajulliit tassani najugaqarput. Elisabethilu atualeruni tassaniissaaq. Steinarimut Lisamullu Jotka qimaannariaanngilaq. Pisussaaffiit ilagigamikku inuit kikkulluunniit maanga oqquiartorsinnaammata, sukkulluunniit maannarsinnaammata oqquiartorlutik takkutiinnarlutilluunniit. At de skal ha mulighet til å kunne komme hit når som helst og kunne søke ly hvis de trenger, eller hvis de har lyst. Siunertami pingaarnerpaavoq manna uninngaffiusinnaassammat inunnut angallattunut silarlulersimappallu oqquiffissaqartariaqarmata. Taamaammat pisussaaffigaarsi maaniissallusi. Qaqqami illuaraqarfik qimassagutsigu unnuat marlulluunniit inimik illuaqqamilluunniit ammatitsisarpugut kinaluunniit oqquiffissamik pisariaqartitsisoq isersimaffissaqarniassammat. Så lar vi et rom eller en hytte stå åpen, sånn at det skal være husdyr tilgjengelig for dem som måtte trenge det. Taamatut inuuneqarneq ajornartorsiuteqarsinnaavoq. Qitornat maaniinngikkaangata soorunami maqaasineq piusarpoq. Er her, og ikke ungene er her hele tida, så er det liksom Soorunami sapinngisamik meeqqat ilagerusunnartarput. Savn at man har liksom lyst til å være mest mulig med ungene, da. Det var ni garn. Qassutit qulingiluat. Maanga ingissinnaanngorputit. Ja. Ukioq sorpassuartigut oqinnerusarpoq. Taseq sikugaangat biilinut aqqusineq qamuteralannik 10 minutsiinnaq orninneqartarpoq. Taamaalilluni Steinarip Elisabethi atuarfiliaassinnaasarpaa, Lisallu akisussaaffik illuaraqarfimmi tigusarpaa. Piuminarpoq qamuteralannut ikiinnarlunga tatsit marluk aqqutigalugit aasaanerani qassiiliornarnerusarpoq. Og nå nærmer alvoret seg. Starten på Finnmarksløpet er bare dager unna. Eqqissiviinnalaarpoq, suna tamarmi piareerpa ulapinnakujuppoq. Alt gjort, og så det er litt sånn, man er litt sånn stressa på den måten. Ja, ja. Ja. Hva du tror? Hva du tror? Aallartinnissamut ullut pingasuupput sisamat, tassunga suliarujussuaq atornikuuvoq. Sulineq piffissaq aningaasallu atornikuupput. Sukkaniunnissamut piareersarnermut. Arbeid, tid og penger, det er lagt ned for å gjøre seg klar til et sånt løp. Qimmit 1000 kilometeri ingerlaartussaapput Altamiit Finnmarkip qatsissutigut Silkenessimut uterlugulu. Qimmit qiimaqaat, inuminnut nuannarinneqaat. Maani qimmivilimmi ulloq naallugu nuannarineqartarputit, immitsinnut ataqqisariaqarpugut, nalussanngilalli uanga naalagaasunga. Qimunnerlu nuannarissavaat. Og samtidig som de er jo veldig klar over at det er jeg som er sjefen, da, men samtidig så må de like å jobbe for meg. Qimussernerinnarmi kisiat suliarinngilat, allarpassuit aamma suliassaapput. Qaqqami illuaqqamik ingerlatsivugut. Taamatumalu nassatai Lisap suut tamangajaasa suliarisinnaavai. Hun er veldig flink å ta unna det meste, da, men hun klarer ikke alt, hun heller, så det blir mye, selvfølgelig. Det gjør det. Massakkullu angallaffiunerpaajuvoq. Ukiumimi unnuiniartut takkuttarput Jotkamut. Steinarikkut Lisallu qaqqami illuaqqat piginngilaat. Piginnittuuvormi naalagaaffik. Ullumikkullu naalagaaffik sinnerlugu akisussaasoq Jotkamut pulaarpoq siullerpaamik. Som egentlig eier og bestemmer over Jotka, på besøk for første gang. Ullumikkut suliassaqarpugut, ataatsimeeqatigissavagut, atorfikkaajupput, takussavaallu manna sunaanersoq. Store, store, høye sjefer som skal finne ut hva det her består av, og Nalunngittuaannarparput uagut illut piginagit naak ilaqutariit angerlarsimaffigigaluaraat. Det er familiehjemmet. Nalunngilarput illut uagut piginagit. Taanna immikkuullarippoq. Nammineq meeraaffigisaq akisussaaffiginagu naak peroriartorfigigaluarlugu. Ja, du råder ikke over det, for å si det sånn. Uanga maaniippunga inuusullungali. Jeg har ikke vokst opp her, jeg har bare vært her siden jeg var ungdom, men det er jo selvfølgelig en liten spesiell sak, det, da. Nerisassat tassaapput Eqaluit. Taakkulu takutippaat naalagaaffiup qanoq pissaaneqartiginera Jorkamut maanilu najugalinnut. Over Jotka og de som bor der. Aallaqqaataani maani aalisagaqanngilaq. Nuannarisimanngilaa maanilu inuusoqarsinnaanngimmat akissarsiani Rigsdalinik amerlanernik ilaqqusimavai. Tamanna angunngilaa kisianni aalisakkanik tatsimut nuussipput inuusinnaaniassammat. Takuaat maani soqarnersoq aaqqitassallu takullugit aningaasanik aaqqiisariaqarput iliuuseqarlutillu. Suna kissaatigigakku? Sorpassuunngikkaluarput pisariaqartitalli. Det er ikke snakk om så veldig mye. Det er bare sånne nødvendige ting som at Kallerup inniliuut nutaanngeqaaq ajorlunilu. Kallerup innera maanga aqqigunneqanngilaq. Kallerup inniliuut ajorpoq. Aningaasassaqanngilagut aaqqitsinnissaanut akissaqaratalu nutaamut. Neriuutigaara aaqqiisinnaassasut siunissami inuussutigisinnaasatsinnik. Isumaliorpunga illutoqqat allanngutsaalisariaqarput. Uummatinni pigaara, pigaarput, meeraaffipput. Eller ikke mitt, men det er våres. Det er jo barndomshjemmet våres, ja. Taakkuli illut pigivaat, mannalu akisussaaffigivaat oqartussaaffigalugulu. Illit piginngilat, naak ulluinnarni tamanna eqqarsaatigineq ajoraluarlugu. Sapinngisatsinnik pitsaasumik ingerlanniarsarivarput, soorlu nammineq pigisatsitut. Ja, har det gått bra? Ja. Det er særlig mest seriøse bruker å bli veldig sånn guttunge når de kommer seg på en scooter. Inuit nerrivikkaajallallugu issiasut illuutit 2350 akisussaaffigivaat. Akuullutik illussaarsuit naalakkersuisoqarfillu. Tamakkununnga sanilliullugu qaqqamik illuaraq mikisuararsuuvoq. Naalagaaffiup illuaqqat pingasut pigai. Sisamat. Sisamat maani Finnmarkip qatsissuani pingasuupput. Tallimaallu Dovremi. Aap, tallimat Finnmarkimi pingasut, siullermik atorfilittat angalagaagamik makku atortarpaat. Aqqusineqanngikkallarmat taamatut ingerlaartarput akileraarutissat katersorlugit. Massakkut taamaattanngilagut, taamaallaalli oqaluttuarisaaneq kulturimullu kingornutat eriaginiarlugit. Atorfilittaasut massakkut illuaqqat atorfissaqartinngilaat angalaassallutik pissaanermik atuillutik. Siunissamut atassappat ilimanarpoq. Kisitsigatta paasivarput naalagaaffiup illuaqqat tallimat pigigai. Ikinnerussanngillat oqaluttuarisaanermi kulturimillu takutitsissappata, taakkunannga takutitsisimasut hunnorujulikkaani. Ilaqutariit kinguaariippassuit manna ingerlannikuuaat namminnerlu pimittut isigalugu. Tamanna qanoq isigaasiuk? Taamaattariaqaraluarpormi ingerlatiinnarneqassappata. For at det skal bli holdt godt i hevd. Altså, du trenger den type ildsjeler. Uannut isumalerujussuuvoq tusarlugu pingaarutaat takusinnaagaat. Immaqa kingulissatsinnut periarfissiivoq. Neriuuteqarpit Romsdalimiut kingulliarsuit ingerlatsitsisinnaanerannik? Massakkoqqissaaq taama isikkoqanngilaq. Inuusupput allanngortoqangaatsiarsinnaavorlu. Annertungaatsiartoq asuiartorpoq qalipattariaqarlunilu. På tur å forsvinne. Og målingsmessig sett så begynner det å trenge et strøk igjen. Aningaasat atugassat sorsuutigineqartuartarput suliassanut, takussuarput qanoq isumaqarnerluta aaqqiissutissanut. At bør gjøres, og som vi føler vi har behov for at blir gjort. Atorfissaqartinnerpaavaalli Kallerup inniliuut nutaaq. Taassuma assigisariaqarpaa. Kissaatigaat iikkat nutaat minnerunngitsumillu Kallerup inniliuut. Pisinnaassuaat. Tassa aningaasaqalaarpoq illunut naalagaaffiup pigisaanut ingerlakkusutanullu, takussuarput qanoq annertutigisumik pissarsissanerluta, paasisinnaavarpullu oqittuinnaanngitsoq Kallerup inniliuut ataasiinnaatillugu. Men vi forstår jo ønsket når vi ser den flotte driften som er her, og å drive det bare med et aggregat er jo ikke så enkelt. Biilit tungaannut ingerlaqatigissuakka. Biilit Qooqqup atsinnerusortaaniipput, takkummata sila pitsaannginnami. Tatsip sikuatigoqqaariarluta miilialunnik biilinik ingerlaassuugut. Taava panipput nukarleq atuarfimmut aassuara maangalu uterluta. Dattera, yngste dattera på skolen, og så kommer jeg opp igjen. Elisabeth atuartussaagaangami Tverredalenimi najugaqartarpoq, Jotkamullu ualikkut pulaaginnartarluni. Og der er parfyme. Qulliilli tappavaniittut tassaapput angerlarsimaffia. Neriuutigaajuk panissi kingoraassagaasi? Livet som du har valgt å ta over etter deg? Piumassaguni. Jotkamiiginnarlutit angisuunngoruit. Kisimiissussinnaanngilaa, aappaqartariaqarpoq. Men selvfølgelig, det er jo ikke noe man kan gjøre alene. Og så må man selvfølgelig ha en eventuelt partner som vil være med på det også. Kisianniuna ningaarpassuit ajunngilluinnartumik ingerlatsitsisarsimasut Jotkami. Tassa taamaappoq. Ningaat ingerlatsisarsimapput, imaassinnaavoq aamma taamaaleqqittoq. Kanskje det blir det denne gangen også. Har du lyst til å være på Jotka når du blir stor? Tenk. Elisabethi eqqarsaqqaartariaqarpoq, piffissaqarporlu. Jotka maannamut ajunngitsunik najorneqarpoq, pisariaqartitat tamaasa ilinniarnerini. Qatanngutai aperinikuuakka qanoq isumaqarnersut, maannamut soqutiginnippianngillat, immaqa taanna takorluugaanngilaq illoqarfimmik sungiussisimagaanni. Drømmer på jord, hvis man er litt urbanisert. Ullaap tungaa Elisabethi atuarfiliaappara. Massakkullu kingullermik sungiusassaagut qimussernissap aallartinnginnerani, massakkut nukissaqaqaanga. Emil. Illit nalunngilat, taakkulu? Nalunngilarput suniarnerluta, kingulleq sungiusarpugut aggustimiilli. Trent på siden, ja, et godt halvår nå allerede. Siden august. Veldig. Emil. Takoqqusaalaarpoq. Nå, Buster, du er nå litt roligere type, du. Ja. Du bryr deg ikke om de tøffingene der. Qimusserpaaluit ilaaniaratik nalunaarsimapput qimmit nappaataanni tuniluuttoqarmat. Maanili tamarmik qiimapput. Taama avinngarusimatigisumik najugaqarneq iluaqutaavoq. Uatsinnut iluaqutaavoq tamakkunannga sunnertissimasinnaagatta. Uatsinnut iluaqaaq maani qimussinik allanik takoqqatuttarpugut. Taamaammat nappaatinut ingalassimasarpugut qimuttut akornanni tuniluuttunut. Tiimerpassuit qamutiniittarpunga ukiup ingerlanerani. Kusanartaqaaq silageriaraangallu inuilaami qaqqatigut ingerlaannartarlunga. Isikkivigissuaq nuannisarnerlu. Ja, du føler det bare veldig, veldig bra. Taama iliortuaannassanerlunga piffissamik nukinnillu atuinaqimmat. I den grad man gjør det, for det tar veldig mye tid. Veldig mye av både tid og ressurser. Så, men det er vel en komplett pakke med både. Du ser jo, de står her og er glad og logrer og Tamattami taama misigivugut. Avatangiiserlu minnerunngitsumik nuannernermik aneerfigissallugu. Rundt deg. Ikke minst. Det er fint å komme seg ut. Aamakku qimmit nerisassaat ulluni arfinilinni qimussernerup nalaani. Taakku tamaasa illernit 1000 kilometerit iluanni inissiivinnut ilioqqassuai. Toqqissiviilluuteqalaartarpunga arlaannik ajortoqassasoralugu, soorunami neriuppunga suna tamarmi ajunngitsumik ingerlassasoq. Man jo håper at alt skal gå helt perfekt. Tassa una ingerlaarneq qimussernissaq sioqqullugu. Piumassuseqarluarpugut sapinngisamik, pitsaanerit tallimat akornanniikkusuppugut, ukioq manna anguniagaq. Ajunngitsumik Steinarimut aallartippoq. Qimussertut Jotka aqqusaarpassuk pilersaarutit tamarmik malinneqassapput. Ilaalaarniarit. Jep, kom igjen. Ullut ulapaarfiupput qimussit saneqquanerinni. Massakkut uninngalaarpunga. Aallarput isipallassaanga. Ingerlaarnermi pitsaanerit tallimat akornanniissinnaaneq piujuarpoq. Ingerlalluarpugut inissisimalluarluta. Løpet sånn som vi hadde ment å kjøre fra begynnelsen av, og lå egentlig og kunne knive om pallplassering på det løpet. Suut tamarmik pissusissamittut ingerlapput, 200, 300 kilometerit kingulliit ingerlaffigisussanngornerannut. Da fikk vi litt. Qimmit ilaat qimmeerserutigaagut, Karasjokamut tikikkatta, qimminik ataatsimik amigaateqarpunga, uniinnartariaqarlunga. Bryter dessverre Karasjok. Så det var jo litt bittert, det, da. Kom! Qimmeqarfimmi massakkut piffissaq nutaanngorsimavoq. Ukioq 40-nik manna qimmeqarpoq, massakkut arfiniliinnaapput. Det her. Nå er det bare seks stykker att. Elisabeth assut piumasaqarami Taanna qimmilissupparput. Tassa qimmii massakkut. Nu är det hennes hund som går. Hun heter Milla. Hun heter Kira. Hun heter Snuppa. Han her heter Frost. Det er Nordlys, og det er Koda. Har du funnet på navn til de sjøl? Ja. Alle sammen? Ja. Finnmarkimi qimussernermi pakatsigavit qimmit tuniniartariaqalerlugit? Naamik, eqqartoreernikuuarput taamaatikkallartariaqarluta. Piffissarujussuaq ukioq atorparput qimussernissamut, qimussimillu sukkaniunnernut sivisuumik ilaanikuullunga. Allarpassuarnut sunngitsoortarama piffissamik annertuumik tigusisarnermut. Du får ikke så mye annet, og du må egentlig konsentrere deg. Taava piffissanngorsimavoq unikkallarnissaq. Qimmimmi arfinillit amerlasinnaapput allanut. Kisianni qimussertartumuunngitsoq. Så er det jo absolutt ikke det. Da er det jo få. Piumasartik pivaat. Kallerup inniliut nutaaq inissaminiilersimavoq. Taamaakkaluartoq suli qerititsivik nillataartitsivillu ingerlassinnaanngilai. Taamaattumik suli nutaartugassat siunissami nutaajujuassapput. Hjortkallu eqqaani pisaqartuarput. Til gjengjeld er vannet rundt Jortka til å stole på. Her får jeg alltid fisk. Aasami allamik nalissaqanngillat, annertuumik pilluaataavoq igaffiup matuata silataani nerisassaasiveqaratta. Kjøkkendøren. Nei, nå skal vi ta og sløye den, da. Og så tar vi den inn, og så Una ullumikkut nerissavarput. Det blir middag i dag, da. Det blir en del fiskemiddager på en sommer. Ja, men det blir en del kjøttmiddager på vinteren. Qasseraarpisi maannamut? Kisitsiunnaaratta 20 sinnerpaat. Nuannaaraluarami massakkuunngitsorli nuannaarsimarpaluppoq. Ja, og det er sånn. Jeg tror ikke den er lykkelig nå, hvis Det ser ut som den har vært lykkelig i de tidene den har kommet. Ja, den har sikkert vært lykkelig. Åh. Bye bye. Åh da. Jeg har litt lyst til å se. Nuannertarpoq pulaartoqaraanni unnukkorsioqatissanik. Ullup qeqqasiutissanik sassaalleereeraanni unnukkorsiutissanik soqarneq ajorpoq. Taava qassusiartariaqarpoq. Ernumagineq ajorpara nerisassaarunissaq. Tatsit tunniussassaqaqaat. Så de her vannene er egentlig veldig gode å levere, da. Meeqqat amerlanerit tamakku feriani illuaqqiarnerniluunniit misigisarpaat. Elisabethimulli ulluinnarsiutaapput unnukkut nerisassagaanni. Må gjøres for å få middag på bordet. Iluarpoq meeqqat akuusarmata, imminnut ikiorsinnaanerussammata. Nerisassammi piniarfinni pisiassaanngillat. Unalu silatusaarneruvoq. Nammineq peroriartuutigaa tamanna. Og så er det jo det at jeg syns at det her er liksom Det er litt fornuftig. Det er litt fornuftig, ja. Og så er det at det her er jo liksom sånn som jeg sjøl har vokst opp. Det er jo veldig artig å være med, for å liksom være kanskje med og hjelpe litt til og, ja, se litt. Aammakkulu unnukkorsiutissarpassuit. Mange fiskemiddager på rad, dette her. Ja. Så lenge vi ikke Pulaartoqanngikkutta ullunut pingasunut naammassapput. Taamatut ineriartorneq kinguneqartariaqanngilaq Hjortkap atajuarnissaanut Elisabethimut najugassatut inersimanerulerpat. Unnummut angajulliit marluk pulaassapput. Qaqutigullu taamaattalernikuupput, taamaattumik immikkut pisoqartariaqarpoq. Piffiup ilaa manna silarsuarmi pitsaanersaavoq. Uannut aamma taamaannikuuvoq. Qujanartumik atussallugu nuannerpoq. At det blir bra, at det blir en fin plass å komme til igjen. Aasami sila ajoraluartoq akornutaanngilaq atornissaanut. Ullut tamaasa seqineq utaqqineqarsinnaanngilaq. Ullut siallerfiusut aamma inuuffiussapput. Regndager også. Qaqqami illuaqqat atorfilinnut pingaarunnaarnikuupput. Angallattullumi allatut pisariaqartitsisut Hjortka suli pisariaqartippaat. Vi starta i Masi i dag, og så har vi sykla over vidda hit til Jotka, og så skal jeg til Alta. Så en cirka 8,5 mil, noe sånt. 3 timer igjen, tror jeg. Noe sånt. 3-4 timer igjen. Sånn. Vær så god. Tusen takk. Siullermik imaappoq: Takusiuk sikkilertoq, iluaraluarnerluni. Massakkulli imaalernikuuvoq: Takusiuk, pisuttoq. Kom og se, en som går! Maanngarluni iluarpoq. Nalunngilat maaniittoqartoq. Iserfissaqarlutit qiianarpat masannarpallu. Du vet at du kommer inn i dag, det er litt kaldt, det er litt vått. Helt perfekt. Kjempeviktig. Ha det bra. Qaqqami illuaqqat suliassaqarput siunissamilu. Piffissaq allanngoriartussagaluarpalluunniit. Apeqqutaaginnarpoq ilaqutariit taakkuussanersut siunissami ingerlatitsisussat kinguaariit tulliit tigusilerpata. Elisabethimut illortaavanullu isumaliutaanngikkallarpoq siunissami ungasissumiimmat. Taakkununngalu qulinik ukiulinnut massakkorpiaq orniginanngilaq. Er det ikke fristende akkurat nå? Soqutiginninneq takkutissajunnaarsivoq inersimanerulerutta meerartaarlutalu. Maani peroriartorneq ajunngilaq. Immaqa aamma uanga meeqqama nuannariumaarpaat. Massakkut takorloorsinnaanngilara, kisianni ukiut ingerlaneranni soqutiginarnerulissajunnaarsivoq. Å vokse opp her. Men akkurat nå så kunne jeg ikke tenkt meg det, men jeg tror at med årene så vil interessen bli større. Illit taamaassagavit? Nei, det er jeg ikke sikker på. Kinguaariit tullii ingerlatitserusunngippata naalagaaffik allanik atorfinitsitsissaaq maanga ingerlatsitsisussanik. Immaqalu ilaqutariit Hjortkami inuunera tassunga killeqassooq. Ikke ha det og ikke. Men jeg tror at hvis det hadde gått ut av familien, så tror jeg man hadde angra seg stort. Akissut tusarnikuuiuk? Tusareernikuuarput. Naamik, naamik, tusarluarnaqaaq. Isumanniittoq tussunngunassuarmi ilaqutariit maaniittuaannartut tamaaniikkunnaarpata. Alianaassooq taamaattoqassappat takussuarput susoqassanersoq. Skal bli borte herfra. For det er jo absolutt trist hvis det skjer. Så kan du se det etter hvert hva de finner ut om.